agus irí mé ar a géad caint eile Máire Ní Neachtain as Fharraige ír leachtar le Gaeilge i Ghaeltacht Mhuire gan Smál agus atá pléile cuasaí pleanála tangan i Fharraige. Mhuire. Bailó iarraílug muinse agus móíochas le bhdandan as cuide thuirt chum a bheith páirteach sa webinar, sa seimineár seo. Agus mar a dúirt tú tá mise gníomhach le fórum Fharraige an pleanáil teanga agus beidir nar gachar míú nó cóhéics a thuirt gon eagraíocht sin go háir téis caint mháide go dtíhann is údar misní an chaint sin a thug máide gúm mar a dúirt tú héine sin a bhrandan is lista ganáide Fharraige a bhfuil siúl acab agus is léad gur Cumasú Pobail atá an a meallach is sumláine agus mar chuide go reastal ar a bobbal ar fad atá ar buna acab tá ceist na teanga agus buanú na teanga in the bubble haib agus é sin á dhéanamh ar bhealach córasach inis frid an stratéis atá a cepi ag a rialtas chuin ón líon fiche desdói leis an stratéis fiche blianach go háirid ó achtaobh ach na Ghaeltacht san líon fiche dóéag áit gur dearnú sé cín iad go nimimisteid as na cantar Ghaeltachta fud na tíre fad. Agus le scéal sin héanann seo a Fharraige a bhíú déanú nimimisteir pleanála teanga hún héanas mar atá sé chur gon tagéisteach na sin ní muide an pobal a thocra céir diaad na nimimisteid déanú é sin gúin ón mar an nuas ón rialtas agus dúrú líne in seo Fharraige gur nimimisteir muide a héanaint ón na forbacha siar go fada le Rosadíl agus is muide cantar pleanála teanga Fharraige. Inis mar atás ag go leor gan ran fortí hin sin bhí sé a gceist is dói ag an bhí sé a gceist ag an riin a grin na Ghaeltachta gur be údarás na Ghaeltachta a riarach an scéim se leis na nimimisteid a chuid a réiteach pleanan i gá gantar agus go bíad in sin a bheith a seachada an phlein ar na pobal agus bheith gníomhach go cheann 7 mbliana mar gur plein 7 mbliana tas na pleanan é seo. Agus bhí chuileachas lucht ar is scéal ag tús gur tríd an infrastruchtúr atá ag an stát hena héin sé sin gur tríd na hagris atá bhaoinú ag an stát trí údarás na Ghaeltachta gur tríd na hagris sin a bheith an phleanáil teanga seo á dhéanamh agus tarlíonn in seo aine Fharraige ghfuil gá agras cá bhaoinú ag údarás na Ghaeltachta ó híomh feimimeachie ar échi sé sin cólach farban spidéil agus cóirchaman heilirna. Chomáile sin tá cuman farbartha dónach áitiúil sa gantar chumá céan sé sin cuman farbar Fharraige. Agus mar gur ceist chomór gon phobal séine in seo ceist na teangan agus in Iúil agus atá ceist na teanga agus go cho héasca agus áthrainn cuasaí teanga chin pobal go mete bhád níos feúnaí chuach agriocht ar leán nach nascaí le éon chuman farbar ar le ná éon cholacht farbara ar le ná ar éon agriocht a bhí a plé le forbert áitiúil an héin ach go mbeadh agriocht nó a bheith a freastal ar a gantar ar fad ón farbachaí thura sa bhíl agus nach mbeadh go chóra mar in agriocht sin a cuasaí teanga an héin. Agus sin an fá
le teile Pobail agus le dó bhéin óna chun an Fharraige na Cólachtaí Fharraige áitiúla go dánig an Pobail le chéile agus gur cumú agriocht nó as an mon sé sin fórum Chois an pleanáilteanga. Agus béidir gur sampla maithe seo gon chuí gur róg an Pobail héin gríim scéal ag an mon agus an mon níos gur áirisiad an bheon béidir a bhí ag an mór thuas faoi cén chuí go gurí pleanáilteanga fáil go Pobail. Now dar nuí is Forbert Pobail atá gceist leis an pleanáilteanga péisceile. Ní féidir an teanga agus pleanáilteanga a dhealú ó orbert an Pobail. Ach ag an angéanna mar go bhfuil an scéal leochalach agus go bhfuil neart íguriachtaí baint leis an scéal. Sílim go agus tá bheith dócha sam go nearólín béidir ord an Pobail a tharint cheistena teanga agus gníomhaíocht agus ranfortíocht duine éanaid in san pleanáilteanga mar go bhfuil sé ina agriocht nó faoi chóram agriochta atá tuimanta go háirid go an teanga an héin. So so sin cúlra óram Chois an pleanáilteanga. Ach, le bhfuil níos cuide gon chráibh mar a deireadh. Cén aithne tá sé pleanáilteanga seo chuid bit. Well, is dói da bheith a chuid gúine réanú sa bhóram I Chois siar de táhain ná go gcuireach muid le líon na gainteoirí léithúla Gaeilge atá sa Pobail hena héin. Bhí rinne máide tagart gon CLG ach gúine sa pleanáilteanga is an níhéin cum an nuach leas Gael a bhíonn sa gceisteáin ach na gainteoirí léithúla Gaeilge. Agus is cuma bhfuil tú ag gceatgóid cé nó bhfuil tú ag gceatgóid á sin an bhuna ain. Tógáil an líon gainteoirí Gaeilge atá an agus tógáil an gumas atá I measc na gainteoirí sin maidide le úsáidteanga agus forbert dhéana an gumas teanga atá acu féin. So cén dúlan ó bhaine leis sin? Well, an stoi go ben dúlan is umláine agus is smúcha bhfuil an ná ile láiseacht an bhéirla. Agus ní féidir darlumsa gun ai a hort ar a ceist sin. An rud is cainte atá an faoin Ghaeltacht ná ghfuil béir le chulaghine. Ní éit tú bheith cainte san Ghaeltacht ghfuil Gaeilge chulaghine san Ghaeltacht. Ach agus an rud faoin na daoine a bhfuil Gaeilge acu tá béirla agus béirla an ífa an wathach ar fad. No daoine bhfuil Gaeilge acu ba daoine an ífáin gon dabhta be ba daoine bheith an Gaeilge Gaeilge réasúnta ba daoine gon Gaeilge be. Níl an tidirhealú sin le déanana I meas na méarlairí. Agus feicem leis an Pobail ó Cumasú Ghaeltacht go gafar a dhéimhnú go bhfuil a spás peibli héin ag an Gaeilge. Agus si a cafar sin a dhéimhnú ag chuile chéim gon Pobail héin agus go ainú an Pobail héin. Mar an muid a síl go bhfuil saoirse an duine éanaid agus neamhspleáchais an duine éanaid agus ceart an duine éanaid thar a bheith lárnach sa síl. Agus béidir mar bhun álsúnacht ag leordaoine. Agus ní bhain sé I ceilt cearta ar a dhuine be. Agus ní bhain I ceilt ar a dhuine go bhhéta sé saor heile bheith aige agus a chud ránaí héin dhéanana. Ach I gás na Ghaeltachta farriar céaling sé sin go minic gur féidir leis an sé nach bhfuil an Gaeilge chodífa céanna aige le daoine eile nó go dtibhin tá bheith an Gaeilge nó gan Gaeilge be. Gur féidir leis an spás sin gon bhéirla a cheadú bhealach
nach gadítar an Ghaeilge a bheith sa spás paidlí mar a deireadh. Agus feicir chum go ben bailach a bheith muide a Cumasú Pobail agus i deimhnú go mbeidh Ghaeltacht sna Ghaeltachtaí sé sin pobl a loudens Gaeilge chuile lá, nó na scópain beidir, nó ach go háirid gan fuach gan faitis, gan leisceil, go gafar a dhéimhnú go mbeidh a spás paidlí ag an Gaeilge gan cheist, gan fuach na faitis. Agus feicir chumsa gur ben rud atá leitana i gás na pleanála teanga ná na strochtúirí chuí a chur sa túil. Agus na strochtúirí chuí aimsiú go dtíhann héin beidir na phrámaí cearta a aimsiú leis an tacaíocht ó thabhairt go ainú an phobal héin le go bhféadfadh an Ghaeilge a bheith in sin ina ceart héin. Agus tosaíonn sé sin sa tealach, agus in sin bogam sé sin a raibh go dtí an infrastruchtúr léithúil mar a deireadh atá in éon phobal. Céir de úsáideann cén chuí bhaimíonn an pobal taobh mógan teach héin. Bíonn an pobal chuidig an phobal gníomhach i gcúrsaí éideachais má tá muirínar a beidh gasú a gail na scoile, ach fiú mar bhfuil gasú a gail na scoile cinnte beidh tú baint leas as seirbhísí áitiúla ar nús siúpaí, teacha dochtúra, cógaslan, banal trí paibli, seirbhísí áglas de beidir, sin an cinál infrastruchtúr le go dtí faoin do lá mar a deireadh. In sin bíonn cumann i gceist agus bíonn cabh aimsire i gceist agus a ríist teagam daoine le chéileann sin. Agus mar go bhfuil muid a gael i ddró pobl meascaí in sna Ghaeltachtaí ar fad ó híomh cuasaí teanga, agus mar go bhfuil a gaelgairí na Ghaeltachta chomhlíofa sa méarla, tá íireacht bhreise i teastáil lena dhéimhnú gur féidir an Ghaeilge a úsáid mar gur mín le muintir nó locht láimhre na Ghaeilge sa bobal sin i dhéanamh. Agus feicirim go binne atá i gceist leis an pleanáil teanga ná go dtíceach an duine éanair bhfuil tunchar ag á iompar héin mar dhuine éanair céard chuí cén bheithe mar a deireadh nó cén síl a bheith ag an Ghaeilge. Ceapan daoine ábhail siú nach cumad, ní an fiúmá láid an béarla sin ní sé sin i dhéanamh tochar go an Ghaeilge, ach tá sé i ceilt áit paibli ar an Ghaeilge. Agus bhí sé seo, bhí rinne mar riomh Machnamh bheith seo le líon na géire chéime le gairid, mar Siod ná rá an pobl i tíocht le chéann agus tá san agus rinne Máire tagart go chuí go dánig daoine le chéile a cuidú le chéile gur rá daoine a freastal a riocht na sí chéile agus bhí sé sin anhá ach rá daoine i tíocht le chéile bhí siad ar bhealach i tíocht le chéile go héanrach agus ceist teanga in sin aber loch na Gaeilge a labhairt na Gaeilge gan dabhairt le chéile an chuidig an phobal gur béarlóiríiad is dói a béarlóideacht fós a chur an spás go dhaoine a bheith a labhairt le chéile i Gaeilge nó i méarla. Agus muid a gweilfrid an brosés seo agus muid a ggéire an plantanga a chuid a bhain inis Erim agus feicim ní siléide ná riamh gur bé an rud atá le déanamh ná na strochtúir a bheith an le go bhféadfadh an Ghaeilge a bheith ar fáil go dhaoine nach labhairt an Ghaeilge go rialta agus le go bhféadfadh daoine chéocht ar an Ghaeilge fiú mar a labhairíonn siad go minic go gcuireann an pobl iad féin in Iúil agus i láthir i Ghaeilge ach go mbeadh na strochtúirí
Tá me cuimnú sé sampla fánach mar humpla cruníthe paibli, nar tá gailge ag daoine, tá béarla ag daoine. Go minic titan daoine siar ar a méarla, mar tuigeann chuile chun na béarla, ní higeann chuile chun na láithir an gailge. A cahamid i hiocht erimlí a chintas gur féidir an gailge a úsáid an sin, ach bailach a bheith an go na daoine nachhfuil si go patent acob a bheith gníomhach gun an béarla a úsáid go paibli. Agus is miún eile atá gceist leis sin, curchuige eile atá gceist leis sin, agus beidh tacaíochtaí paibli a testáil le naid sin freisin, mar tá sam gomid a caint ar a bheith Cumasú Pobail ón muna níos, ach mar a naid nó tacaíochtaí agus na frámaí tacaíochta sin ón infrastruchtúr paibli, beidh sé an deachar é sin dhéanamh mar a rís tatú a bra ar an duine éanis a bheith á iompar ar bhealach amháin nó ar bhealach eile. Ach dá meach na struchtúrí tacaíochta in sin a dhéanamh go bhfuil an gailge a musa bobbal gan fuach gan factis sílim gúil tú a Cumasú an Pobail mar phobal atá ráthangach agus atá a tóirt tacaíocht rá mehantas mar ghuine go bhfuil ráthanga acob agus a úsáid an dáthanga sin, ach a tóirt spás gon teanga beidir atá faoi bhrú faoi bhagart go bhfar a lífa is atá chuideala an phobal nó an pobal ar fad sa méarla. So is mar a dúirt meid tús na cainte Machnamh bhí gceist leis seo, agus sin Machnamh is smútá le déana cinntim gur atá amsa mar rinne éanaid umpartanga an phobal ar fad, agus tá neidirch leis an bleantanga daoine a chuid a Machnamh ar a gaidiribh féin leis an gailge, agus leis an méarla, agus cén chuí ó bhfuil an gaidiribh sin cur nó a baint ó úsáid na gailge sa bobbal sílim gur láma a bheith hán mar ní aon muid agus na survey ar fad a dintar ní léon duine a gcuine na gailge, go dtíhann is mí leis an bobbal nuach faoin géad gon phobal gur bí gailge teang an phobal, ach má tá na ranaí seo an idir an bhéarla an tá mar fad ní tharla sé. Gur maidin. Mahad a Mhuire. Nis glacham gur féidir le daoine mé eáil agus mé chluisteáil ní mé cinnte gur míle mahad a Mhuire, bhí sin an arbh spéisiú agus tá an roint ceistenaí thugamsa mar bhhain sé leis an bleanáiltanga insan cantar sin agus na nithe practicúla atá gá dhéanamh. Feicim seo go bhfuil garad ó an go bheici mé, is just díreach duine tríis just rud a rá deir mé fágad mé ceistenaí díntar thug tú ráid ábhar Machnamh doing a Mhuire míle mahad ó garad ó ní man an tar mumlan eáil ach garad.